Mũtumĩa ũmwe wa ĩsyĩtwa Joseph Mũuo, ũla wĩ na ũkũũ wa mbee wa myaka 80 kuma ũtũinĩ wa Kĩthimanĩ Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmũtetheesya aĩvwe ndĩvi syake sya kũthyũmũĩa wĩa, kana retirement benefits, ila nĩ milioni 7.1, mbesa ila ũtaĩte ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa kaũntĩ vaa Kenya, County Government Workers Union. Mũuo eweta o na ĩtina wa koti kumya mwamũlo wa kũĩvwa ilovia isu, ngwatanĩo ĩno yĩthĩĩtwe ĩtekwonany'a wendi wa kũmũĩva mbesa ila ũtaĩte kuma athyũmũĩa wĩa ta mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa kaunti. Ben Mũsaũ nĩwaneena nake na yu nũkũtũelesya. Kwĩanana na Joshua Mũuo, nĩ kana ĩtina wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma kaunti, kana County Government Workers Union, na vala watũaa athũkũmaa mbee wake kũthyũmũĩa wĩa kũema kũmũĩva ndĩvi syake, nĩwoosie ĩtambya ya kũsikata kotinĩ. Nĩnatwaie kesi ĩno kotinĩ, na natwaa kotinĩ, noosa lawyer wakwa, lawyer very competent, oosa kesi yakwa na alikya kotinĩ ya iwanda kana industrial court. Na ĩla judge wa industrial court, Honorable Judge Rika, ekala nthĩ, oona kweli ve haki, na aumya ruling yake ĩla waumisye, asya nĩweew'a kesi yakwa nĩ genuine, na nĩnaĩle kũĩvwa mbesa syakwa ila syatialile. Ĩtina wake kũsikata, koti nĩyaumisye mwamũlo wake kũĩvwa kwa kĩmanza kya 7,100,660, o vamwe na ũsyao wa mbesa ithi syonthe. Koti ĩnaisye nĩĩvwe 7,100,660. Nĩw'o koti na ĩndĩ iyĩthwa syĩna cost, yaani, ila syĩtawa, say, ĩndĩ yu syĩte nĩ syĩte nũndũ nĩngĩ tyo isyaĩte interest. Syaĩle kũĩvwa mbesa isu, na nĩngĩ ndiũ appeal, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩnaĩvwa mbesa isu. Tivo nĩ appeal, tivo ngwasya yu nĩĩvwe nũndũ koti nĩnaumisye ruling yayo. Yuyu mũtumĩa ũyũ nĩwamyenda silikalĩ ya katĩ kũsukumĩĩa aĩvwe mbesa ithi, aiweta ngwatanĩo ĩno tetethĩĩtwe ĩkyonany'a wendi wa kũmũĩva. Yu ngĩtavya mũnene wa union etawa Robert Nduba, nĩenda atavw'e kana mbesa ithi nĩwaĩle kũndĩva, nũndũ nĩna syana syĩ sukulu, na nĩna syana syĩ sukulu, matukũ makwa nĩmaendete mũno, nũndũ nĩna myaka 86, na nĩna myaka 86, nĩnaĩle ĩthwa nĩthũmũĩte. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.